Este es el sonido que hace una supernova. El Centro de Rayos X Chandra de la NASA, por más de 20 años, han captado galaxias y fenómenos espaciales distantes en nuestro planeta Tierra, y las han traducido en diferentes frecuencias de luz y diferentes tonalidades de sonido. Y es que decidieron convertir en frecuencias sonoras la supernova 1987A. Y es que cuanto más brillante se vuelve el halo, más agudos y fuertes suenan los tonos de colores que emite la supernova. Y este fue el resultado.